Татар информ. 1990 жылдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Шын шырам жерден бирин туткан кия. 8 күннән төн үзәгә ашкач, беренче атаслар кышкыруга яңа айтуа. Шулаймы ни? Яңа айтуа алдан барлык эшләрне төгәлләргә кирәк. Инде ай икәнен беләсеңдер. Яшыл шырам ай. Яшыл шырам белән бергә изге яләрдә, явыз яләрдә. Бәтен дөнья күзен аша. Баян су күп түгел, жал яман килә. Сығыр жылы. Сығыр жылында ұрыш күп бұла деп айтәләр иде бабай. Аның яман киләре инде көрініп үтә тора. Бүген 5-нче көн. Ә базарганнар юк. Явыз ияләр яшел ширәмнән дә алданырак уянганнар. Чакырларда пешерә сулар торып калды, агачларда чүпчәр эленеп калды. Шал яман килә. Ялак туен зурлап үткәрергә туры килә кия. Зурлап үткәрбез. Бүген төш күрде. Имеш, атка атланып, басу капка аша күпер чыгып барам икән. Күпер уртасына гына җиткән идем. Каршыма Әрлик хан ялчысы Ыктуган килеп чыкты. Бер кулы белән атның ялыннан, икенче кулы белән сакалымнан тотып алды. Эшләрен ыржайткан күзләре утта яна. Ялаларыны бозасыз ди. Ялап бирмисез ди. Атыңны бирәсеңме? Жереңне, суыңны, ырылыңны бересің бәді. Ялған! Нәрсе ялған, бала? Менім сөзлерім ялған мы? Әлі, Яуыз Ыптуған сөзлері ялған мы, ә? Әрлік қан ялшысы,
Яуыздық туған сөздер ялған қан баба. Әне шо, тартаса қалымна, ауыздан ауық яқын кетерді ендеге таныйып біна. Кеме сұлма арылма деймі, атымлы берермін мен әйті. Менде отқа, отланған елсізсің, қан баба. Мен кеу, елдіз қашқаға атланған едім. Елдіз қашқаға сенің бір қойшанда атланғаның ел. Хәтті түшіңді де. Сенің яқында бара алмайса. Ана бары тек тұташқына атланала. Өзіңінің қызың орнына тұташының анасы құйтын бекені үлкен қатын иткен үшін үш ауырға тілейсен. Ялғышасын ке. Көңелің бұзық сені. Жұңа да әшлерің алға барма. Мұнысы енді яла. Мен сенің білен ызғы шырға келмәлі. Яңа айнан дұртенше күнінде ялақ тұйы ясармыз. Сен жұңа қаршы түгілдірсің бе? Ясармыз. Енді қабар білен келген қан баба? Елдіз қашқаны елік қасыр. Бір елні бұдан әсімірсе, екінші елні тартар. Күреш әлі бітмеген. Онысын дайынды үшін. Елдіз қашқа өтәне ек. Елғыш мен номинарын білен тартушы. Бүгін елдіз қашқа, ертегі тағын башқа нәрсе, аның күші шексіз. Тұрыдан тұраңа қашы шығып болмаз. Ет, әңірім. Өзің ярлыққа бітін жазықларымызны. Құшылыған, құтпашқан тілесе нәрсе сейлесе. Сен яғанда шақта күш бар бұр менің қолда. Әтіне, өз күтме оң яқшы. Елдіз қашқа, екі арада қызғышқа шек қойсын. Шоның білен томаға тұғылсын. Тек шылайда, атының, иесі білен де келіштек. Нешек болыр еді екен? Құтпаш білен мі? Атасы, анасы білен кеңешілесірге алаңа ертері. Не етсәк шыны тұңнар? Шылайын шылай да, тек елдіз қашқаны туғашты оңа өзің қосадың. Оланы қора ұстырды. Енді келіп, бір не етмей тұрып тартып алсақ. Не дияр ол бала? Оңа енді бала деп табылмайды. Елен неге? Демек бала. Бұға бойынша шылай. Әшін мұқта енді ол, жетіліккен, ир. Қанар, бүтін ұрыны яқнаушысын, сақнаушысын мұсқырлайғанлар. Әмінен, қойшан! Әлемер, Елміржақ бүтін ұттытышынан башқа жұма кімнің қолы барсын? Аңнатып рақ сені! Бүген барсам? Шулдан! Мұнан шул,
сізге нараттым инде. Мала десең шу мала түгел, утын десең утын түгел. О, тәңгерім, үлі-үлігерен үліп ята. Байсын қылыш білен, ұппылен сүтті білен, үмішлеп, үрі қаны қиғанлар. Арлар түгіл мекен? Құла қарасын, көз әшіқсын, ерген жерінде жері өтсін. Кімні қорғаған оны айтып қорға? Таштан башқа. Көрдің мі? Йоқ. Көрушілер бар мі? Йоқ. Құлмаға шылығырдап еріме. Сүрен салам. Сен біліксіз. Сен менің елдос қашқамны алды. Қоршы келмеді. Қазір келіп, ұлыма түш қойдысың мұ? Мен сені ұлымны шалыр қайырып бермем. Бәлкі сен ол өрілеріне өзің өтірттіргенсіңдір. Мен қоям білейм. О, құяр. О, тәңерім. Қышқыр. Қышқыр. Сенің мені ояқ шалыр қайырып өңіне ұрылашылар білмейді бөлесің мәлі. Мен әйтірмен. Менне, қойтым бекеден ұшалыр үшін өзі өтіріптірді деймен, дермін. Әм шонда оқ, мойының әлмек салып, ағаш башын әліп құйырға бұйырырмын. Қышқыр? Неге қышқырмайсын? Бар, сүрен сал! Яқ, балай болғаш салмайым. Тек шуғайда, қорқаттам деп ойлама. Еңелек, тұғырылық үзіліп үрейміш. Ару қойғысын, қойғартып үрейміш. Аруда кім баш-баштаплық білен шығылыны? Сен, кім құтқы тұрата? Сен! Язық, язық тәлтегізме, язық! Язықтан мен, көптеннен арынды менде. Керек болса тағын арынырмын. Аташынан. Өлерін отырғаны мен көрмәлі. Башқалар да көрмәген. Шұрайда шегім ең. Ол өтірген. Анда ана мұқлары ята. Менің олым баш кесер болғыса, елаларға түкіріп қарай. Ағаш башында мен түген. Сенің оғылың асылынып тұрмаса. Жетір! Жетмәз, ата-баба еласы, ата-баба түресі барымыз үшін дәбір, білгәді шұраға да. Мұна, бірімі бармақлар. Мұна шуларыны тегізді, аңлары бір болар. Сені көкеш, еңіне қарғышыннан құрып баған болса, мен берің әкеліп дәйірмеген болар еді. Шымалар көргенше, оларыны еғейтірге керек балай. Еғейтір бәр. Қазығы үшін. Кім үші болар екен бұл? Менеке. Сен? Сенеке? Сен
Ağırışı bir kire, ene boynaklarında şatlı kasla bir. Toktaysan mı sen, yok mu ha? Azayak kırığa başı yağırışı bir. Senin yerine gildi. İl mi? Yok mu? İl Kur'an bir. Dıklı ayağın mı lan? Tuğanım yamğırsa. Şanam sudına Kur'an bey. Ata baba yergen yolduğa şansı şılay. Lakin bizge gel ata baba yolundan derip bulmaz. Şimdi Bulgarlardan korkup tuğanlıktan top edirdik. Barışmıyız, gelişmıyız. İlim niyen bilen kırıp yatsan da yerdemge kulsuzluşu yok. Nersa bulgan Bulgarlarga desiz mi? Almışkan işlem akşı bula deysiz mi? Eşmanda almıştağına tügün. Hazarda. Tömrünün kargışı düştü. Bir hazar kağınatına. Yal sayın kralık. Kütülüklerin kumbasa. Karakalı kaçtan intiğe. Aksiyaklar uzara talaşa. Bir yaktan rom kısa. İkinci yaktan harazı. Bacanakları uzlardan kıvirmey. Annan kilip. Kuyabıda Uruslar başka karak bataşadı. Almış han kişeyip gile. Bu yılda 5000 kişi it il buylap yukarı mındılar. Almış handan durur jir sıradılar. İşler bulay varsa Hazar kağanatı kiyonagan tirekebi yok kaşıkaşak. Arkadaşlar, alanlar, biz bunu yatıp bir nesele bilmeyiz. Şitten kilgen satışlar, ne dilersin? Satı alı, bizge öne tükür, alarga da kira geç. Bir sartlar kilmez, yerine bulgarga kilmez,
Mazar işlemezme. Mi otu kırdırırken almış kanka okşa kayak gelir. He? Kayak gelir. Durup duram. Sen mi ne bir köp yamalık alıp gelgensin? Şulay da durasın mı ne? Uyuyun mu? Sila. Uyumuz şol. Olmuş han küşeyken işi. Bizge birleşir gelgele Kürem Bey. Biz bit o kan tıkımları. Bütün şulman bir bulup bulganlarına karşı çıkarga gerek. Bana şunun için girdik deyindi biz sizge. Duganlar akbörüler. Siz nık, siz bay. Bütün şulman boyunda sizden güçlü ruh yok. Siz kuzgalsakız, kalganlar da kuzgalacak. Biz de kuzgalacağız. Alay mı ki? Şulay Kürem Bey, kütar bayrağını, kütar kılışını, kalgarlarının boyunun sandırsak, şulman yurtman, hanı yasayız sizden. Хан булырга. Шулман итен йортның башы булырга. Әйе. Яш чагында мин дә уйламадым түгел ул хакта. Болгарларны Шулман итен буеннан сибереп түгеп, бабайлар сөйләгән ак хан йортын аякка бастыру турындагы татлы уйларны мин дә уйламадым түгел. Шулман биләре дә каршы чыкмадылар. Тик шулай да сикереп тә төшмәделәр. Аннан мыннан 2-3 мин кишилик гаскер жийип болгарларга яу чапты. Ямгырсы бей. Синин атаң кылыс би улакытта бир кимге да кушылмыйча ситте калды. Шулай. Арыштык. Жеңилдик. 500-дан артык киши жер үстүндө ятып калды. Мин де яшчагында уйламадым түге. Тик мине болгарлар кирекли берип койтаргас. Ул якка бурылып та карамадым. Мине хазир нише йыл инде дост, тату күршілер болып тыныш кына яшап ятабыз. Кырдашлар! Баланнар! Үзіңе келіп ярышмыша тұрып, Болгарларга каршы кылыч күтәрү ул башсызлык. Шулман иле таркал. Аны инде ямгыр шебилә, күрәл дидә туплый алмаячак. Угызлар безгә булышка килмәячәк. Алмыш хан аларның кияве. Бәрәҗәләр, ышансыз, алар бүген синең якка İrtədə Bulgarlar yaqlı. Flayma! Flay! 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 Туганнар түгелмени.
Шырағырақ туған екен жыл бекі. Нығырақ жақын аяп болмас мекен? Неше кетеп? Менім қызым тәңке ашады мысызды? Ашады. Ләкен сен есіңнен шығарасың бей. Сізді бізді бұртасылар түгіл, ата баба еласы бойынша бізді қызлар жігітіні сайламай. Әз жігітілер қызыны сайлай. Әңка менің бірден бір қызы. Анасыннан ерте ятим қалғаш мен ана бір нәрседен тыймады. Мына қазір өсіп жетіп өзіне күйеу сұрай. Шоңа келдім де енді мен. Сізнің білән келісіп болса бике. Алмыш ханнан көзі түшкен шеді. Сен кімді көз алдында тұтасың би? Сеннен туған тұтыш оғланды көз алдында тұтам бике. Мен қаршы туғы. Ләкен әлі өздіріп күнә біріне де айта алмайм. Аның әлі анасынан башқа атасы да бар. Шоның үшін де жиен жиіп тұрмағыз бейт? Жимыша да болмас. Баршылма. Ол жиында менен башқа көрен бейгіне болар. Мен нешікті сенің көтілегіңді ояқ астына салып, таптамас қатыр шарма. Дүйіп тәмірі сізге шоқ дейін шоқ қымар берсін қал. Бейке, қошығас, мен тағын білішірмін. Шаңа қаршы яу шыға. Сенің атаңа бұлышқа бара. Іштесің бі. Алмыршқанға қаршы яу шыға. Мен көрінсін. Алмыршқанны жеңсем, бүтін елді шыңнанға өзім қан болар. Шыңа көре, еңілік мен ақпатын керек. Әйт, бұласыңа мен екен. Бұласыңа мен екен. Қан бұйыл дау яқшалды дейбізге. Қаннары дау яқшалсан ешлерге. Қалмыш қанны кімнің дір келіп, туздырғанын күтіп ятырғаны. Әлде енді, ямғыршы бі әйткендей. Болмаз. Болмай. Ешлерге әсең. Қойсын сойларға. Ерекні ме? Әлі байлақны ма? Нешік керек алар екісі де ер болған ер үшін? Құры жерден қаруан жібәр оқыл айрақ болмасы ма? Шулай етмеше болмас? Екі ой барасы? Екі ой қойтасы. Шулайтырға тұр келер.
Қазір дәніп шоң әзірленірге керек. Дик, кімді жіберіргесің? Ақбұға бұлдыр алмай құтанда шылай оқ. Бұла қолса? Тұтыш! Кетсін тұтыш! 5-600 яқ құралы сақшы. Яқшы ел көрсәтіші бұл сайынаны қайтар. Кетсін тұтыш! Кетсін! Ішке жегілсін! Ішке жегілсе, жүлерлігін ұнытыр. Ер болыр! Менің сен асылызым бар. Неңде сөз? Ямғыр шеби, өзінің қызын бізнің тұтыш оғылыбызға, демілі, туған лашық дей. Елені шмегіне тұрсын нәрәлі. Жил қуар ямғыр шебіленгіне туған лашасы қолған мұнда. Қонақтан бізді алай күлмейлер еді. Сенің оғылың менің езіне қаралтты. Атасыннан сұрамыша қызын алып кетіп. Оғыры қара көбек. Неге тұзынасың әлі сен бей? Өзің бей туған лашық дейдің. Міне балалар бізден сұрап тұрмағанлар. Мен амындай туғандық керек мей. Оғырылар біле мен туған боламын. Мұнда болар. Елға аша көп бір салалар. Кеше көп. Мен шолманға шегінем, шолмнан қайтырмам. Қалай башы, күзәлмі шоғыла.
Я тәңірі, ата бала, күш бір, қиюлық бір, яу кіле, яу, яу кіле! Қаннан құтыла алырбыз ма? Жоқ. Елыққа кіші бергенге ғіне, Алмыш хан өзіне тиішілі қалымнан баш тартыр ма? Жоқ. Шулай болғаш, елық тұрында сүйлешкенше, қалым хақында сүйлешсек, яқшырақ болмас ма? Шулай, шулай, дұрыс. Айсаң айтыңыз, 30 мың кіш төлейміз ма? Әлейінде ұяға білен ұрышамыз ма? Ұрышамыз ма? Ауылдашылар, ауылдашылар, аңнағыз, 30 мін кеш бізіне аяқтан етмаз, Алмыш ханның қылышы еғар. Әт күмілі бір сүйек дегендей, осында кетсен, шулай ма? Шулай ма? Бірге
генә сөяк булсашы. Түләргә генә. Түләргә генә. Түләмибез. Тотыш кайткан татага аяк кулларын бәйләгез. Атам, анам, родашлар. Яу килүен ишетеп сезнең янга ашыгып кайттым. Элекке ярамаган эшләрем өчен кичерегез мине. Кичерәбез, кичерәбез. Кичерәбез. Родашлар, безнең кешебез җитәрлек түгел. Күршеләр булышка килсә дә безнең кешебез артмаячак. Көч болгарлар ягында. Мин шулай да 30 мең кеш түгел. Ягыга бер тиен дә бирмәскә димен. Дудашлар, сез минем бер теләгемне дә үтәмәдегез. Яш булуым, белексез булуым аркасында мин сезгә руга бик күп кайга китердем. Ә хәзер инде бер сүзем, бер теләгем бар тыңлагыз. Мин Алмышханның иң кеше алыбы белән очрашырга телим. Әгәр мин җиңсәм, Алмышхан борылып кайтып китәчәк. Әгәр җиңелсәм, калан түләрсез. Бай мултыдаш! Нәм мултыдаш! Яшәр! Бай мултыдаш! Яшәр! Снимар! Эльвира! Ха-ха-ха-ха-ха!
kılından bülek. Sultanın kulun dikhan, heh! Өтініш білен келдім. Бұлғар үртінің башы алмышқан. Басын мә, қайтам. Қайтам. Бұл мен. Ұнытма. Син. Алмыш ұғылан болмаған көмек менде Шелке ханның қырнағы түгіл. Мен көрен бенің қатыны. Айса, сен көрен бейді. Білмәдім, әлігірек келген болар едім. Ярый әлі, әлігірек келмеген сен. Мына келдім, таптым, алам. Енді сам. Сам түгі. Сам! Сенің атаң Шелке, менің туған ұрымына тоздырды. Атамынан, анамынан айырды. Енді мені сен келдің, менің екінші ұямына тоздырыға. Сен мені қан еш қайға алып келдің. Мыннан 19 ел әлік. Сен менің ешілігі мәқыл создың. Ол уақытта мен бір не аңылам едірем. Енді қазір мен бік көп не аңылайым. Мен көрен бенің қатыны сенға өтініш білен келдім. Таңылайсың ма мен алмашқан? Сөйлеп қара. Мен тұтыш ұғыланның анасы. Тұтышның? Әй, сен аны менға қойтарып бер. Өлімі, тіліме қойтарып бер. Өтінішім шол. Сенекі. Сенекі ғына түгі. Менікі де. Түгіл, сенікі түгіл, мен яқшы білем, сенікі түгіл. Яралы келеш, үлі келеш. Тілі сәніші қойтарып бер, шуңа келдім, шуңсыз кетмейм. Кетме, мен сені қолмайым, қал янымда, қатыным боларсың. Оғылың білен қал, бей қатыны болуға қарағанда қан қатыны болу яқшырақ түгіл міне. Има тұтыш керек, менға. Оғылым керек. Сенің оғылың менде тұтық болып қалашақ. Құрен бе сенің тұтықлыққа башқа оғылан керек. Мені тұтыш оғылан керек. Бер тұтышыны мені, бер! Алмаш, оғылан. Құтырма. Әліксіз. Мен әйттім. Тұташ оғылан сені көгін әтуген мені көді. Мен аны өлім тұрнағыннан құтқарып қалды. Рыш темірінен қалаша мен тұтып қалды, мен! Сен аны тапқансың. Әмін ана өлімнен құтқардым. Шылай болғаш, тұташ алып, тұташ арыслан. Сені кегіне түгі, мені кеді. Демек, сен аны өпірмей әжексің. Құллыққа да сатмай әжексің. Мен де тұтық болып қалашақ.
2 yıldan sonra Kur'an beyanın uğruna ikinci oğlan cibergeçti sen imingine yanına aylanıp aytır. Yoksa özüne deşli kalanına da münaşılay yav bilen kilip alırga turu kile. Aysam. Tağımdır ütünüşümde tığla. Tutuşuna kürürge olmaz mı? Nek? Uçaklaşıp jılaşırga mı? Ötürüge atılıysın mı? Emşiler anın yanına seni tügel beni de kırtmasınlar. Aygırma. Oluna minden karın kız karışı da bulmaz. Baybol. Sağ bol almışkan. Baybol. Sağ bol oğlum. Tutuş. Yürün ayt. Gelsin. Karşırsın. Kirlilik bilen birini kıra almaz. Aytır mı? Yok tali. Minem oğlum mı? Yurtunun başı almış han. Buyurum. Çetten kelgen satışılarga, sevdegarlarga, bazarganlarga, şulman boyunda satu iter için rıksat yarlığı birge.
башарға кетедім тұтыш. Яндың ма, бала? Мен қойда емші, бала. Сен менде ұнапта, балам. Менім ашысым келі. Сенің де өзіңе дейшілесін. Ашағансың, балам. Сенға көп пашарға ярамай. Менің де тірілді, менім ашысым келі. Башың ауыртмай ма, балам? Йоқ! Тәннәрің сызламай ма, балам? Йоқ! Мені қойшар елікке шығаралар. Менің мұз аяғымын әне көресім, ерісім келі. Анысы менен ерікті түгіл балам. Барысы да тәңірі құлында. Құшыға кетіресің, болса қылыш. Мен құрқам. Бір кемге де етме, мен мұндан қошырға ойлым. Сені нұқса қойлар. Құлдан алсан қылыш кеттер, мен аларын ескерместен қырып сала. Йоқ, йоқ, тұтыш, мен кетем, көрерлер. Тұқтайынды кетме. Assalam bey. Allah sizge uzun ömür versin, büyük han. Әзір шулман ителге түгіл, менім кісаға қиышақ. Сенің кісен шулай зор болар деп башамада кетірмеген едім, хан. Жарталмас меген? Жарталмас. Мені мұндай қылы, іне болғанда, тіләсен енді жартықлы тігіп бола. Шулай, кісесін тігірге, Енәсі жібі керек дегендей, сені кедей қаты құлы да керек әлі, бейік хан. Мен юқташ ұлман елін соқлаған үшін өзің әт ешілі тілімні алырға келдің мі? Тілім дейсен де бұла, үлішің дейсен де. Не керек,
Күпме керек? Синең кесәдә күпме байлык бар икәнен белмим бит, ханым. Не керек? Бир син миңа кызың аппакны. Аппакны? Аппак минем үз кызым. Мин аны берәүдән дә тартып алмадым. Монда минем шигем юк. Шулай да минем өлешкә торыр дип уйлыйм. Син бей авызыңны үлшәп аш. Аппакка торырлык бернинди байлык та юк бу дөньяда. Тагын бер тапкыр сырсайым. Не кирәк? Кулларымы, тирләрме, алтынмы, җирме? Аппактан башка миңа берни кирәкме? Юк! Аппакны бирәсең. Я мин килешүне өзәм. Эс! Эс! Эзеп кая барырсың? Әнә бара юлым. Тик кара аны. Юлыма аркылы төшәсе бурма. Башсыз калырсың. Әлексіз сөзлер сүйесіз ханым, кияуын оласы қәркшінің башын кесе башласақ, қызың ерсіз қалмасын. Жетті! Жетті! Соңғы тапқыр сұрайым не керек? Хош сау бол ханым, мен кеттім. Жиберділе. Кімнер? Алмыш ханның ұғылы Тәкен ұғылы. Жылай мәнен? Әйе. Менің атым Тұрымтай. Мен Алмыш ханның қолы. Мен аның тұтқана. Йоқ. Сен аның тұтқана түгі. Сен аның тұтығы. Сен аменнен не керек? Алмыш ханның қолы. Бүгіннен башлап, мен сенің қолың. Тұтықтан қала болмай. Бар кет. Дәкен оланға жылайды бей. Қолмайынды мен тұтышалы. Қолың болмазам, қардашын болырман. Күн түн мал арасында оныға қарағанда. Сенің янда болу мені. Мен артық. Қол алайса. Тұтыш алып, мен ақшарға ап келді. Ақшағаншы. Юынып алдық де. Оғаның ұяқсы қайда. Яда шаптылар мені. Мен әйттім. Мен Алмыш ханның құлы. Менден күлмәуіні өтінем. Қол шоу. Қол. Қамазыш, неше өтірас.
тұтыш алып құлыннан қымыз алмақ зұр сәуәнеш. Мүн еші, бей ұғылы. Қойдам сен, нешік бүкінгі әтшіштің? Мен үзім алыста. Сен юмының нәрсе екен ұмытқандай, мен үзімнің ұйғыр болдығымды ұмытқан едім. Мұннан 10 жыл бұрын ең бірінші тапқыр мені Көшер базарында қол етіп саттылар. Сатылмаққа өзім тілеп бардым. Атамның бұрыштылары ақшасы жетмеді. Еғлашып айырылды. Олдан қолға көше бере тұрғаш, ұяқларға келіп шықтым. Мұнда енді мен үшінші ел. Шоқ, сүйлесен сөз бітмәс, тұтыш алып. Сенің язмышын менің анамның ақшаған. Ол да өз аруында бәхеттігіне ешегенде, Қалмыш ханның атасы Шилке, яу білен келіп туған ұясын тұздырған. Ата анасын өттірген. Өзін құлыққа сатқан. Анамның яңа хұжасы атам, қызыл дияр аша биярға барғанда, оны өзіне қырнақ етіп ала. Әйінді мен туғаш қатыны ете. Анам ешқына атамың изгелеген мәңге ұтмаң деп ете тұрғаны. Қырнақ болу, еш болу арқасында, анам атамның үлкен қатынлары тарафынан қиы сатылып, қорқып, үркіп еші. Мен де өзімнің кемшілікті бала, қырнақ баласы екенімнен ұлағыз. Күңілім қырылды. Білегімді күш барлығын тұяғашағаш, өз ясуыма еліп қойдым. Қояды шамасы, оғашарға мінесі, бейік қияларға мінесі кейді. Нек болай бұл? Нек мен әбір қашанда тыңғы болмас мінер? Тұтыш алып, менім сен әбір өтінішім бар. Сен мен бір-екі суғыш алымын үйретіп кетермесін. Шарға кетірдім. Теге, сен мені ем? Мен? Сені күттім, неге келмәді? Жібермәділер. Кімдер? Құрықтым. Сізселер, көрселер, яралмай. Кімдер жібермәдісі? Иә. Шарға да сол жібердім. Құшқан қызы міне, мен енді түрелдім, мен әбір неде керек мен. Алырға құшты. Күштенеш. Мен Құшқан қызынан бір неде күштенеше керек мен. Ол, ярата сені тұтыш. Мен Құшқанның тұттығы, енді аның қызының тұтқыны боласым еу.
Ул сине ярата, тотош. Мин аны яратмай. Кирәк түгел хан кызының калдыгы. Башың ауыртмай ма? Сен яралы тұтыш. Сен емші мені? Мен яралы болса, менің яңа емші келсе. Ярый. Сау бол. Тұқта әлі. Кетме. Аппаққа әйт. Қалмышқан қызына. Мен ана яратмай. Мин сине яратам. Сине яратам. Ondan köp köp yıllar ilik,
Bizning yiroq babalarimiz bu yoqlarga kelib bu yerlarni yovlab olganlar. Ko'kda quyosh tanıq, yerda itil tanıq. Anam meni topgan shog'inda bu tiralar to'lisincha bulg'orniki bo'lgan. Ko'kda quyosh o'nmay turib bulg'or bitmas. Ko'rib turasiz. Bizning yurtda tinch tugal. Qayshan men o'z yurtimda o'zim tinchlab yashay boshlarman. Qayshan biz tarqoq urug'larni birlashtirib, birdam kishli bulg'or tuzirmiz. Mana shu turda o'yladim men og'ayni so'nggi kunlarda. Biz otovni birovning da tishi o'tmaslik tosh qoyma bilan uratib olarga tiyishmiz. Tosh qoyma bilan? Ayi. Tosh qoyma bilan. Shunsiz biz osal ko'rishlardan qutula olmayishamiz. Bulg'or yerinda tosh yetarlik. Tosh yetarlikda osh bilan bosh yetarlik tugal. Tosh qoymani qora qo'l bilan tuzib bo'lmay. Toshlar qoya. Tularga oqsha qoya. Ayye. Ey tugina singin, tosh qoyma. Bolta bilan tosh kesib bo'lmay. Toshlar izlarga kirak. Ayye. Ashiqmagiz. Sözüm bitmedi. Ol tosh qoyma. Meni saqlar uchun. Sizni saqlar uchun. Ota baba. Kurşerden kurkup taş kıymağa biklenip yaşamakan. Kulunda kılıç bulatırıp. Düşmanlardan kurkup yaşam. Uyak. Şulay. Ya kılıçtan da uk şeyden de kışlara kural kirek. Var mı ulan de kural? Yok. Var ulan de kural. Ol da bulsa Araplar yılası. Kurduğuz mu taş meşitini? Bütün karaltı kura kumurga ilengende de taş meşit isen kaldı. Anı utta, kılıç da alalmadı. İslam dini de mine şulay. Bulgar, tavga uğurlar getirese, İslam dinin kabul iter getiş. Amin. Biz, kolay da İslam dininde tükürmesem indi. Eyi. Eyi. Biz Müslümanlar. Dik nindi Müslümanlar sanır. Biz ata baba yılasını dayak astına solup toptadık. Şın Müslüman da bulalmadık. Onlara biz barısı hiç yüzü. Biler Allah'a tabınmayın, suvar tabınmayın. Yağmur şebini sana bakanda şulman şulayı Allah'a tabınmayın. Bizden de Müslümanlar barı tek aksiyaklar güne. Mokşanın öz yılası, ortasının şermişinin öz yılası. Bula yaşap bulmay. Bulgarının kanı bir güne bulan kibik anın tengirisi de bir güne bulurga tiyiş. Etip para, nişik girişesi ikasin muha. Anlatı bırak söyle. Ben taş kıyma kıydıram. Anları özüme buysun kanırlarga İslam dinine köşerge koşam. Özüme taşçılar, din ehelleri, müezzinler, mollalar sorap, ben Bagdat'a ilişe çibereşem. İlk bilesiz. Hazar kağanı bizden ilişene Bagdat'a uzdırmayacak. Biz turudan tura min yarımlık ilçe civeri almayız. Şunun için de biz ne ilçeler? Satuşu bulup, kirak iken tilenşi bulup, kirak iken yolbasar bulup barışaklar. Bizge uzi bizden ötenişimiz ne? Bagdat'ın uzine halifenin kuluna tapşırığa girek.
Eğer de bizge halifeden elçiler gelse, Bulgar'ın donu birme bir kütarlaşak, derecesi üzeşek. Bizden bilen sonlaşa başlayacaklar. Ne şu turda oyladım min ağayını son bakımlarda. Min halifeden din ahilleri hem 5000 dinar akşa sorayacak. 5000 dinar? Hayır. Şol akşağa min toş kıymak ediyorum. Bagdat'a ilçe bulup dekin oğlan barır. Ana yerdemge barız oğlanını çeberimin. Dekin oğlan özüne yüklengen işini başkarıp çıkarga deyir. Min sözümünü ettim. Baş üstü han. Senin buyruğunu ötep. Dur tutuş oğlan. Ben seni silahşar için çakırdım. Bundan sonra sen benim orada da yaşayacaksın. Benim de oydan artık senin oradan da yaşayacaksın. Sen bunda 2 yıl yaşayacaksın. 2 yıl boyunca ben şola yalgız İsaklap yatırmam mı Nihan? At ben, kural versin bana. At, kural? Ne işlemekçi bulasın? Bir özün miye karşı yav çıkmakçı bulasın öyle. Ben yaş, taza. Bileğimde güç taşıp duru. Ne işlem yatırmayayım bunda? Bure bulasın, börükke salsan da ormanına koruydu. Senin sözlerinde bure varsa işitile tutuş ulan. Bureler yanında bure şey olarak duru kile han. Sen tinaksız. Sen Alkanver bilen sülaşırga yürenirge gerek. İntik yatmayacaksın. Bulgar yılasını tutsan, dilegen cirine barırsın, dilegen kışın bilen oralaşırsın, dilegen kışın bilen uçuraşırsın. Dik karanı, haşu turunda başına da kırtma. Kaçsan, dağın yav bilen barıp, ruhunu kanka batırmın. Atan ananını kaygıga salırga dilemesen, sen soğan kaygıdan da zorra kaygıga salıp bulmazsan. Sen şınlat da örüler tıkımından ikensin. Şuna göre akşıysın da sen miyim? Kurem, sen beni yaratmıyorsun. Degende kızıl yar katavda benim alıplarımını ötürüp sen ruhunu atananı sakladın. Anda sen haklıydın. Tek durmuş katlaulu. Bu durmuşta haklı kişi tügel. Kışlı kışı haklarak. Benim Irak babalarım da tekinde dengiz boyunda şılı yakta. Öz yerlerini saklap, düşman bilen soğuşkanlar. Tek düşman barından da kışlırak bulgan. Şol kışlı düşman aslında kol bulmasın işin alarmın da. Gidel şolman boyuna kuşunup gelgenler. Alar kiterge deyip gelmeganlar. Men de şolayıp kiterge jeyenmeyim. Sen oğlan, özen törendağına ölesin. Alganlar sana düşman. Şunun için de siz, akbureler, kazayaklar. Bir-biriniz bilen ızgışıp, bir-biriniz bilen talaşıp yaşaysınız. Şunun için de siz tarkal. Avul tarkalıktan sizge de, miğe de bir nedi fayda da yok. Senin de ölesindir. Nige akbure almış hanga, bulgarga buysanıp yaşarga deyişti. Akbure irikli bularga deyiş deyip olisindir. Eee, irikli min de yaratan. Tip, sizden irik bilen minin irik arasında zor ayırma var. Özegizden irikizden siz özegizgine saklay almışsınız. Akır şikta o sizge iriksizlik bulup payda. Eminim kol astındağı, kışlı kol astındağı irik sizni de yine de kışlı itecek. Müne şu turda öylesin oğlan. Müne mında turup, Bulgar'da turup, kin itip, zor itip uyla. Min uylar mı hanım?
Мен сеңа ат берерге, құралларыңды қайтарыға қоштым. Құрал сеңа керек болыр. Ек қараны шарасында сағырақ бол. Менім күтуден өзің тілеген атыны сайлап алырсың. Бай бол, тәңгілі сеңа көп еш берсін қаным. Әшек үшін керек. Әгер де менені қолға елештіре алсам, менім шулманда күшлі тірегім болашақ. Ал мен ақшаған, өзі күшлі, өзі ұса, өзі тоза. Неше кетті? Неше кетті баны, қатмыш ағына қолға еліштірілді. Енді қуаныш. Бұл күндерді шоңды сағынды мен сені. Сен мен өке. Дөгіл. Мен сенеке дөгіл. Әс сен мен өке. Неге алай ол? Нешіләп сен мен өке дөгілді? Әмен сенеке. Әйтмем. Сен алғыша қызы болған үшін мі? Мен тұтыш, ярамай. Тұтыш, өдіресің. Әйтесің ой оқма? Жиберсең әйтем. Сен тілі. Сен менім яңға. Бараңға тұш көшкені. Кіші көрмегендегін әкелесің. Нек бұлай бұл. Біз бір қашанда бірге бұл алмабыз мекенді. Тұтыш, әйде бүгін отырда сілешмейк. Жейін әйде кеттік. Қоя. Қоя болса да, жейгеттен шоңды ма тұр. Қоя бармақшы боласын. Барғаш көрерсің. Кеттік мі? Дек. Тұтыш ма? Тұтыш. Тұтыш қам аппа. Түнгі қаралшы. Динаға тіне! Кетсіне! Е? Дет тұрасыз? Барығыз ба? Барығы! Тұтты шына шаппа! Тұтты! Біттік! Бітмәді! Біттік, тұттыш, біттік! Бізге құрыш темірден долдан бірақ, әтейіні көрерге керек. Тезірек тұтыш!
Кош Тимирге әйт, сүрелә төшсен. Әйт, керсен кызым. Тор, кызым, тор. Әти, мин сиңа зур үтенеч белән кердем. Таңлыйсыңмы мине? Сөйлә, кызым, таңлыйм. Әти, мин тотышны яратам. Тотыш мине. Без өйләнешергә булдык. Рөхсәт бир безгә, әти. Sen kızım özünün kim ekenliğini unutup şiberesin ahırısı. Yok ati. Sen bu sözlerini miğa tuğur. Tutuş kaydasın. Tutuş beni ölümden kutkardı. Senin işin benim işim soğuştu. Işanmasan kurgen irler eydir. Ben bilem. Ben ışanma. Bilesin mi ne? Bilem. Тек, қызым, сен өзіңнің өлімнен құтқарған тілесе күнге кеу өші қалмайсың. Тұтыш, тілесе кім түгіл әпей. Тұтыш, бей оғылы. Тұтыш, Алмыш ханның тұтығы. Мен аны яратам, әти. Есіңде ме? Сенің мен айткен сөзің бар еді. Өзің яратқан кішіге ғана күйеуге беремін дедің. Есімде. Мен сенің тұтышыңды яратуыңа қарсы түгел. Тек, үйленішуге келгенде... Атам! Жердегі көктегі изгелер білен, көк қылышы біле оңын дейтен. Қоялысыңда тұзан болырмын, қоя құйсаң шында тұрырмын, қоя жейберсең шында барырмын, қазар қағанын үйгі итермін, бір мен ауып бақына. Құтыш ұғылан, мені сенің тұзан болуларыңда, иелеріңді керек түгі, аппақ, менім кебі көк бір Аллахқа табына. Аппак кімге табынса, мен де шуңа табынырмын, ханым. Шуай мүні? Атаңынаң ұрымны айтырсын? Кире екен атамнан, ханамнан, ұрымнан да бош тартырмын. Қызу қалмы сен тұтыш ұғылан? Атаңынаңнан, ұрымнан бош тартқаш кім болырсан екен сен? Қалма, елқаш ма? Аппақ білен бірге болсам, қыл болсам да, елқыш болсам да, мен абары бір. Сен абары бір болсам, мен абары бір түге. Мен қызымны қылға да, елқышқа да, тұтыққа да бере алмайым. Сау болығыз ұғыланнар. Әсі қызым, әйтір сөзім қалды мұнай? Әйтір сөзім шул, әти. Барышан үштенде, қызған мен әти. Бізіне бірге көрділер. Құрыш темір, тұзақ. Thank you.
шыл. Наташ өзі, ата-анасы, аруы, ислам динін қабыл етсі, тиешілі қаланын төлегеш, екі елдан сың, иләнішісіз. Алып батырам. Бір кенеше тарыштағы. Ақ бұрытны мен жеңді. Мен! Ұш деме! Жүгірген екі аптан сас. Ұзым өлше ба. Бошымыз шоу білгенше. Олды. Азар бағамы келіп басқа. Сәрін түшілдей бол. Мен барсын ба ұлады. Ептегі ептен шыңда қызғалады. Сіз менің білемі? Дегенде екі айдан аппар. Екі ой, екі ел түгі. Екі елға түзгенде екі ойға ғана түзер бізінде аппарым. Әкем қақты кетсін. Сейінер сейін әкеме шешікті. Әй, шоу. Тұтыш, соң ма? Әссәләм ағалайкім, қардәші. Ағалайкім, әссәләм қаты. Бірек Алла. Мұнысы қан қызы, аппақты көлмісім. Тоңым үйде тұрам. Әмінісі кім тағын? Тұрымтай. Әй, тұрымтай тұрыр. Әйдегіз әлі, келігіз, бері ғозағыз. Бүттін оға базарда, Әдектан бай кіші ек. Қарады, аппақ дегірек бізгергенсің бұйыл. Шиберленгенсің деп едім мә? Яңа пішкен жиммеш кепі. Сен бек, мүсілман дедің дә?
Нишек итеп урапмыша, бүтін халықпа шырсы езіңі көрсәтіп ересім, ә? Қалеплерінің бар қайғысы шоғыр. Қатын қызының езден көрсетмеу. Матурлы байлық. Байлық соқлап тұтқанны ярата. Ярый, сенің матурлықты көрдік. Әзір мені кен көрілімді. Ай, ай. Қарағыздары, айт. Кеш. Құпы тұра, мен төлем. Ашықма. Батыр ма? Ешемі? Ұрымда юк, Хиндистанда юк, Фатихта бар. Олан, менден бүлек. Менім күзлеріме нұр істеген үшін. Біне, тағын біреугіне қалған. Біреугіне! Хиндистан алтын шалары үшіне кәдір. Онан бекеге бек зор бұлек бұла бұл. Олым, деп теген ес дейірхем. Құралы тұтыш, мен түлін, онаға менен бұлек бұла. Әйе! Тұтыш! Қыземеш, шуғалым! Тұтыш! Зәрелің үйіне келіп жеттіңіз бе? Немен тұтыш оғлан, немен! Атам, анам неше? Анам сені бек сағынды. Біздерәп қайты оғына қошты. Анам. Атам, атам сағынды мысын? Атамыз? Yok indi. Kurem Bey. Öldü. Neşek. Öldü. Mandan iki yıl edek. Seni almış kalan kütkeş. Karava mandan aslarına başkası sanıp. Aslağı suyu taşlar üstüne yıkılıp düştü. Sen kaytana gider, tutuş. Жоға бойынша, қайғы түлінастан ұры башы болып, ұтташ қан қалыға тиеш. Күрен бейінің бары байлықлары, қатыңдары, балалары аның қолына күшешек. Еш ол, мен атызыра көйтірға керек. Құтыш, онаңа туғандарыма, менің ең езгі тілеклерімді тапшы. Хақта үрген сөзлер дұрыс мәр? Дұрыс, Мика. Дұрыс. Сенің ерен көрдің үйіне мен отырдым. Әйе, Мика. Мен отырдым. Менің
Солай да мен аны үтірдім. Менің көзімді шығарды бірде ұйыққа. Көңілімді ұғылама Синабике өш сақылап ердім. Сонда мені ұтташ қамқы тұтты. Арнамыны тұманады. Беймені берей тұрған басқыштың бір басмасын ауыштырып қойға. Ол айтты. Onlara başına bunu pitkeş. Bir kim de kurmaganda. Toza basmanı şirkte alıştırdım da koydum. Bir tane ölür diye boylamagan idim. Ayağımdan ayım yeter. Şunu bulan üşümünü kaytarır mı diye boyladım. Evul olay varıp çıkmadım. Ағыншы, ұтташқан мина тұтышны да. Тұтышны да? Әйе, мен баштарттым. Баштарттым екен. Торысыңыз. Сілеуің үшін. Тәңірі, ярлығар сен тан. Тынышыла, еші. Қалан болайын, бейпе. Бар, күшіге сіздірмешегіне құтанны шақыр. Бике үйінде меңа иденде де емшақ. Мен сеңа ұшым ма? Бике? Ұшым ма? Шын ма, Бике? Құшасам шол. Сеннен башқа мен бір кімге де кеуге шықмайшым. Ұтташқам. Тек сен шынан ларға тиеш. Бей ұрынында, ұру башында мен үзім тұташақмын. Іштәсің мі? Мен ұру башы болашақмын. Әгер ұшының білен келешсен, үртегеден, мен сенің қатына. Сенен де нықырақ, қиырақ кісі қалмады ұрда беке. Мен сеңа толысынша бұсынам. Өз ұрынында қалсам, мен ашыл жеткен. Ант ма? Ант, Бике, ант. Тағым бір сөзім бар. Тұтышқа бір ненде де осалық қылмасқа. Мен барысында өзім шәшілейшім. Мен сеңа сөз берем. Тұтышқа осалық қылмам. Сенің сөзіңнен шықмам, Бике.
Ananı kur, kisetip koy. Ukelep yürürdük olmaz. Bu taş kirgen şeşi dışarıda kire. Var! Şunu anladım. Olarını kimdir kutartkan? Şuna mında koşup pusup girdi. Büleklerimde de tolap alıp kaldılar. Birden bir büleğimde yine saklap alıp kaldı. O sana bulaşak kilininden bülek. Babu itip al şey izgi anam. Kim iken indi o minim? Yumart kilinim. İken! İka! Karşal! Kiyav kila! Kiyav! Tutuş! Yok! Ulan! Kan bizge! Tuzak kırgın! Bizden kapkan kırdık! Mirandan! Senin için, uzun için, vatan için uşağlam oğlum. O vatan için? Vatanın işi ütmelisi mi? Oğlanı ütürgen. Yok. Kişi ütürüşü bulaşakmaz. Sonra sözüne ırı o eğitir. Arkadaşlar! Arkadaşlar! Tutunuz! Hıyanet! Öldürüşü! Senden bu adım şansa ayrıldırılan iki yaş hayrını alıp başların birine giderek değiliz. Kanının bir ayağın bir ağaç başına, ikinci ayağın ikinci ağaç başına bellerinizde hayınlarına ışkındırıp yiyeriz. Жанр бирге әзер иде. Ә хәзер
Тұтышының сізге әйтір сөзі бар. Сөйле, оғылам! Сөйле! Құрдашылар, туғанларым, мен сізіне бек сағынап қайттым. 2 жыл тұтықлықта уақытта мен бек көпіне көрдім. Бұлғарларының күшін көрдім. Шеру башы болып, Алмышханның дұшманларына қаршы соғыштым. Құрдашылар, туғанларым, Алмышхан біздің білен туғандашырға тілей. Әм ол қызы аппақына, мен қатынлыққа бере. Құрдашылар, туғанларым, Алмышхан оқ бірі ұруын. Ғарап иласын, ислам дейінің қабыл үйтеу бізді сұрой. Шылай! Құрдашылар, туғанларым, Алмышхан білен туғанлашып оқ бірі ұташақ қына. Мұндан соң оқ бүреде, тол қатындар да, етін балалар да болмай яша! Болмай яша! Болмай яша! Құрдашылар, сіз әлі бар нәрсені де аңла бітірмейсіз. Ямғыр шымей келді, аңнан ет шердік, аңнан башқа яшейміз дейдік. Яшей алдық ма? Йоқ! Йоқ! Бұлғарлар тағын яу білен кеселер! Бізіне бір кімді құтқара алмайшақ. Алмышханның шартын өтесек, ғарап еласа, ислам дейлі қабыл етсек, ақ бұры жерлігінде мәңгі тұрышлайық болашақ. Әйінді тұтышының Алмышхан қызына үйленуіна меннен қаршылық ең. Көркен дейлер қызына, Төкілі ояғы білен келсін. Шылай ба? Шылай ба, Ишан баба. Алмышхан білен, туғанлашып оқ бүрі. Еші, еші! Еші, еші! Сен мәт ұрымтай? Құрымтай? Сен мәдің? Баққа кешек, күтті мә мені? Тұтыш би. Кешір мені тұтыш би. Қайтып жетерге, 3-4 күн қала. Бұлғар еліне қаған шеру басып кірді. Қазарлар ұрман кібі кейді. Су башы Аплан Алмышханның бұрын түбінде қалыш ойнатып, енді бересімі көзер қызылына жібірлады. Қан қаралай күйді. Қылышқа қаршы қылыш көтерге маның құйылы жетмеді. Топпа кетті. Құяш сүнді. Бұлғар елі қарапайлы басып. Тұтыш би, қазар қағаным, қашқын құрыш жемір бар бұт ұтқа. Неше? Ояқ өте ұласына көшке. Тұтыш би, кем қойда? Қандарына! Ошықпа! Тұқта! Ойыла!
бойы. Аппақ ёқ. Кетті. Мәтті. Сен ялғаншы. Мен ялғаншы түгел тұтышы қолан. Язық менде түгел. Менің қызым ойтылды. Аппақтың бір туған сіңлісі мен оны сеңа қатынлыққа берем. Мен ат түге, бұға түге. Мен сені бұл қызымды яратын өптегесін ярата. Аппақтың берсен мен а! Сеңа ауыр болған көбік. Менің ада ауыр. Мен сені өз оғылым көбік яраттым. Бетекші! Шоңа көрі мен сен атағын бір езгілік үшлесім келі. Мен езгі болғар ертінің башалмышқан, ұшбу ярлықны ақ бүрінің, көрән бей оғыла тұтыш беге ерізгі тархан болсын деп бердім. Көрән бей оғыла тұтыш бені, аның ұлларын барлық тамырын келешекте мені, меннен сын отырашақ қанларға қолан түлемесін дейдім. Күшілі бұннан яу үшін ер аталмасынлар, жасақ салым. Мен сенің ярлығын айларға келмеді. Анағашын сені ағаш башына асып қоярға тиешіне. Тек менің қызымның яратуым арқасында, қойғың арқасында мен сені кешердім. Мен өз сөзімде қалам. Мен ақ бұры білен тұнышлықты яшарға тілем. Екі күннен сон тартып алырға тиеш. Сен менің білер ме? Тұтыш бей. Сенің езгілген арқасында мен өзімді кіші етіп шешетті. Сен мені ерік берді. Өлімге де, жеңуге де. Мен сенімен бірге. Сарайы. Олданда мы екен? Білмейм. Олданда Минаны сезен. Янында шит иратлар атлайлар. Мен тұтарға тиеш болған қолларын тұтам. Мен сейпарға тиеш болған шешлерін сейпайлар. Ең ауыры дош қима. Анар жеңілерек болыр. Анда ағаштар, бақшалар кете. Керек болса, қош болып ұшып көрер ме? Илан болып шу ұшар ма? Емұран болып шеріні дейшеп көрер ме? Құтыша, бізге барсында ұйлап ұшыра керек. Біз бей, қазір мұсылманнар. Мұсылман туғанымыздың құтқарға барамыз. Шырақтады. Шәхет болып кетер біз. Тұға қылыз. Әйде тұғаным. Бисмилла. Yeah!
Енді балаш, бұл күні қашанды сағынды біз. Сен менеке. Сиңа бір сөзім бар еді. Ейт, қызым. Бұл қуаныш бұға. Тұтышының ұғылы. Бұлғарлар, елкін. Яуыз дұшман, менім қызым атпақны, әмшілманда менім түрәген бұлардай, тұтыш бейіне хора бітті. Дек дұшман бізні тез шөктіре алмайышақты. Бұлғарлар, Аллахтан башқа біреуге де баш емес. Бұлғарлар, ата бабаларыбыз бізге әмәнәт етіп дәулет қалдырдылар. Ә біз өзіміздің балаларымызға әмәнәт етіп, аннан да гүзәлірек, аннан да хайырлірек әмәнәт исламны қалдырыға тиешпіз. Шуның үшін бізге бүгін изге халифадан елшілер келді. Рахим етіңіз. Ұйыпқан. Халифы біз юллаған хатны оқып кетерге рұқсат етіңіз. Мен халиф Жағфар, Әл-Мұқтадир Әл-Бағдади, Иля Султан Бұлғар Алмышхан. Халиф Жағфар Әл-Мұқтадир Әл-Бағдади Әл-Ғаббас есімінен бүйік Бұлғар ханы Алмышхан хазіретлеріне. Бінигматиллахи Субханаху ва Тағала әні халифатул мүминин сәкуну шәхидан ғала қубулы ислам. Аллах Субханаху ва Тағаланың рахмәті ва ниғмәті ілі мин. Мұсылманнар әмірі, халиф Жағфар әл-Мұқтадир әл-Бағдади әл-Ғаббаси, сізнің халқығызның ислам динін қабыл етуіне шатлық қамсиініш хисләрі кешірем. Ва әні ұрсілу лейкум сафирина ва мұғаллимина лиюдарисі дин әл-Хақ дин ислам. Сізге өзімнің сафирлерімні ва аның іле бірге мұғалімлерімні жіберем. Оларының мақсаты сізлерге ислам динін үйрету болар. Ва әні халифатул мүминин ағиду лекум анна күллі муслимин
Юсағидокум. Мусульманнар әмире боларак мин сезге вәгъдә бирәм. Бүгеннән бар мусульман җирләре һәм халыклары сезге ярдәмче һәм терәк булар. Ва тақаббал Аллаһ салиха агъмалана ва насаба аль-бараката ва ат-тавфик. Аллаһ субханаху ва тагала бар уй-мұратларыгызны кабул кылсын. Һәм сезнең җирләрегезгә бәрәкәт һәм иминлек бирсен. Амин. Болгарлар. Моңарчы бер-берсе белән ызгышып, карка яшәгән рулар, без барыбыз да бүген бер байрак астына, ислам байрагы астына берләштек. Аллаһтан башка илаһ юк. Безнең хәзер тәңребез бер генә. Ул да булса Аллаһ. Әшһәду ан ла илаһа илләллаһ. Ва әшһәду анна Мухаммадан габдуһу ва расулуһ. Болгарлар, балаларым, мин бүген сезгә шуны белдерәм. Без бүгеннән хазар кылганнан бәйсез. Аллаһу акбар! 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 Эшһәду ан ла илаха илләллаһ! Эшһәду ан ла илаха илләллаһ! Эшһәду ан ла Мухаммадан расулуллаһ! Татар информ. 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.